Юлашки ҫулсенче ҫӗршывра ӗҫлекенсен йышӗ чакнӑ вӑхӑтра аслӑ ӑрурисем нумайланса пыни куҫкӗрет. Паллах, ҫынсен ӗмӗрӗ вӑрӑмланни савӑнтарать. Ҫав вӑхӑтрах вӑйпиттисем сахалраххине шута илсе пенсие тухас ӳсӗме улӑштарма йышӑннӑ. Ҫак ыйтупа Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин та хӑй шухӑшне пӗлтерчӗ. Пенси тытӑмне улшӑнусем кӗртесси пирки тунӑ пуҫарусене республика Правительствинче те сӳтсе яврӗҫ. Малтанласа пенсие тухмалли ӳсӗме хӗрарӑмсемшӗн 8 ҫул, арҫынсемшӗн 5 ҫул тӑсасси пирки калаҫнӑ пулсан, Владимир Путин тивӗҫлӗ канӑва каймалли тапхӑр 5 ҫултан ытларах ӳстерме сӗннине тӗрӗс мар терӗ. Хӗрарӑмсен 60, арҫынсен 65 ҫулта пенсие кайма пултарни паянхи пурнӑҫпа килӗшсе тӑмалла. Куҫӑм тапхӑрӗ арҫынсемшӗн те, хӗрарӑмсемшӗн те 10 ҫула тӑсӑлать. Ҫӗнӗлӗх 2019 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вӑй илет. Пенси ҫулӗсене 2019 ҫултан тытӑнса пӗчӗккӗн пысӑклатса пырӗҫ, ҫуллен пӗрер ҫул хушӑнӗ. Ҫитес ҫулсенче пенсие тухакансем валли ҫӑмӑллӑхсем пулӗҫ. Калӑпӑр, 2020 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнче ҫул ҫитнипе тивӗҫлӗ канӑва тухакансем 2019 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗнче ку тивӗҫпе усӑ курма пултарӗҫ. Апла пулсан ҫур ҫул маларах пенси илме пуҫлӗҫ вӗсем. Ҫав вӑхӑтрах ҫӑмӑллӑхлӑ категорисем пенсие каяссипе ҫыхӑннӑ унчченхи йӗрке пӗтӗмпех упранса юлмалла. Ӗҫ стажӗ хӗрарӑмсен 37, арҫынсен 42 ҫул пулсан та ҫакӑ маларах тивӗҫлӗ канӑва тухма май парӗ. Ҫӗршыв Президенчӗн шухӑшӗпе нумай ачаллӑ хӗрарӑмсем пенсие маларах тухни тӗрӗс пулать. Ҫапла виҫ ачаллисем 3 ҫул маларах, 5 е ытларах ачаллисем хальхи пекех 50 ҫулта тухма пултарӗҫ. Паян республикӑра 370 пине яхӑн тивӗҫлӗ канури ҫын пурӑнать. Вӗсенчен кашни иккӗмӗшӗ ятарлӑ ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курать тесен те йӑнӑш пулмасть. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев.